Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv zoo siab yuav los qhia tsob tshuaj ntawm no rau kuv cov niam tsev. Uas tsob tshuaj vas khoom ntawm no nej, kuv cov niam tsev nej kuj nug nug tuaj hais tias yog lub qos daj los lub qos zoo li cas, thiab tshwj xeeb tshaj yog ib tug viv ncaus koj kuj hais tias niam laus, koj muab lub qos hauv dawj thiab muab riam hlais rau peb saib es thiaj li paub. Yog li ntawd, hnub no kuv zoo siab yuav los qhia tsob tshuaj ntawm no rau nej sawv daws paub. Yog leej twg tau pom lawm ua tib zoo saib thaum koj mus muab thiaj li yuav tsis yuam kev, koj muab coj los siv los nws thiaj li yuav zoo. Kuv yuav los khawb tsob qos ntawm no yom. Tsob vas khoom ntawm no thaum nws ua lub qos mas nws kuj zoo li no, nej saib kom zoo zoo os. Lub qos ntawm no nws zoo li no ne yom. Cov nplooj mas nws kuj zoo li no xwb. Zoo li no, tsob yeej siab siab li no, tab sis thaum nws tawg lub paj nws kuj tawg hauv paus. Ho lub qos tiag tiag nws lub qos ces zoo li no na yom. Cov qos ntawm no nws kuj kheej kheej xwb thiab yom. Kuv yuav khawb coj los hlais rau nej txhua tus saib nej thiaj li yuav paub hais tias yog lub zoo li cas. Nws kuj zoo li no xwb. Ntawm no ces kuv yuav muab hlais rau peb txhua tus saib. Cov ntawm no mas nws kuj muaj ob thwb na yom. Ob thwb daim nplooj mas nws kuj zoo ib yam xwb, tab sis lub qos hauv mas nws sib txawv os. Muaj ib thwb ces lub qos ntawm no mas nws ntev ntev xwb yom, nws tsis kheej li lub ntawm no na. Nws ua lub loj loj li no tab sis mas nws ntev ntev, lub no ces nws tseem me, es nws kuj luaj li no xwb. Tab sis yog lub loj loj xws li hais tias yog lub no lawm na yom, lossis yog lub pem no, nws tus kav laus, yog tus kav laus no nws yog lub maum loj loj no ces nws ua lub kheej kheej xwb na. Nws ua lub kheej kheej xwb, nws tsis ntev ntev ho. Muaj ib thwb, thwb ntawd nej coj mus siv mas nws tsis zoo, nws yog, lawv kuj hu li tias vas khoom xwb tab sis nws kuj tsis yog vas khoom rau qhov tias nws lub qos ntawm no nws tsis zoo li ntawm no. Daim tawv mas zoo ib yam tiam sis lub qos ntev dua. Yog li ntawd kuv yuav los muab hlais rau peb sawv daws saib yom. Kuv muab hlais rau nej saib na. Lub qos hauv no ces nws kuj zoo li no xwb. Nws kuj zoo no xwb yom. Cov ntawm no nws kuj muaj ob thwb, xws li tias ib thwb lawv kuj hu li tias yog tus txiv ntawm no yog tus niam yom. Tus txiv mas daim nplooj ntawm no mas nws hauv plawv ntawm no nws tus kav muaj ntsis xiav ne yom. Nws tus kav hauv plawv no muaj ntsis xiav, daim nplooj ntsuab tiam sis tus kav no muaj ntsis xiav. Lub qos hauv no los thaum nej muab coj los txhais ces lub plawv hauv no nws xiav xiav ne yom. Lub ntawm no nws lub plawv zoo li no na yom. Tiag tiag mas lub ntawm no nws lwj lawm. Lub ntawm no mas lub plawv hauv no nws tsis xiav, nws dawb dawb xwb ne yom. Nws kuj zoo no xwb, nws kuj tsis yog daj daj thiab, nws kuj zoo li no xwb, nws tsis xiav ne yom. Ho thwb uas yog tus txiv, lawv hu li tias tsob txiv no mas nej hlais kiag hauv no nws xiav xiav plawv os. Thwb ntawd siv tsis zoo. Thwb ntawm no mas nws siv zoo rau peb cov poj niam uas peb yug yug me nyuam lawm es lub tsev me nyuam poob qis qis, lub tsev me nyuam poob qis qis, koj tso zis tuab tuab los xws li tias koj lub tsev me nyuam nws ua paug thiab ne yom. Xws li cov neeg keev hais tias yog mob tsev me nyuam, yus lub tsev me nyuam ua paug ces nws khaus khaus, nws khaus khaus thiab nws muaj khaub ncaws dawb, cov khaub ncaws dawb ntawd nws tom tom tej yus tej ris lossis yog tias cov khaub ncaws dawb ntawd nws txog twg nws kuj khaus txog ntawd. Ces koj los siv lub no xwb na. Peb mus yuav cov tshuaj uas nyob tom tej tsev kho mob los yog Thaib ces Thaib muab lub no ua xwb. Ces lub no mas nws zoo kawg li os. Lub ntawm no kuv muaj ib tug viv ncaus nws hais tias nws tso zis tuab tuab los yog tias nws muaj khaub ncaws dawb na yom. Peb cov uas niam tsev nej yog tus tias haus tau cawv na yom, yog tias koj tso zis tuab tuab los yog tias koj muaj khaub ncaws dawb, koj kuj chais ib lub li ntawm no, ces koj muab rab riam koj los hlais li peb daim li no ne yom. Koj los hlais li peb daim li no xwb. Koj hlais li peb daim li no, Thaum koj hlais tau lawm no ces koj muab coj mus tsau cawv haus ne yom. Koj muab coj mus tsau cawv haus. Yog tias koj haus taus cawv no ces koj kuj muab tsau cawv haus nws kuj yuav zoo, nws zoo heev na, tsob ntawm no na. Ho yog tias koj haus tsis taus no ces koj kuj hlais li tsib nplais ne yom, koj hlais ib yam li kuv nyuam qhuav hlais ntawd. Koj hlais li tsib nplais ces koj muab coj mus rhaub kom npau npau kwv yees li 20 los yog 30 nas this koj mam li haus. Es koj rhaub li ntawd haus xwb, yog koj muaj mob ncauj plab es koj haus tsis tau cawv. Lub ntawm no nws kuj zoo rau peb lub ncauj plab xws li tias peb noj mov kem na yom. Peb noj mov tag nrho ua rau yus lub plab ncauj plab los yog yus lub plab mob mob heev heev, lossis yog tias nws tsis zoo nyob, nws tsis xis nyob zoo li mob mob npuv npuv yus lub hauv siab no ces koj mus khawb kiag lub ntawm no los koj muab tsoo mos mos, muab tsoo kom mos mos ces koj noj kiag li ntawd xwb yuav ua rau ib pliag zog yuav ua rau koj lub plab nws zoo hlo. Lub ntawm no mas nws zoo tiag tiag li na yom. Kuv tus kheej ces kuv kuj siv lub no xwb. Lub ntawm no yog leej twg muaj kuj coj mus siv. Nws lub hauv no nws kuj tsis daj na yom. Lub kuv hlais ntawm no mas ib yam li tias nws lub plawv na yom, nws yeej zoo li no xwb, nws kuj tsis xiav thiab yom, nws tsis xiav. Tus no lawv hu tias tus niam na. Tus niam ces peb yeej siv tus no xwb, peb cov niam tsev yog leej twg muaj mob coj khaub ncaws dawb lossis mob tsev me nyuam, koj lub tsev me nyuam poob qis qis tso zis tuab tuab, los yog koj lub cev qhuav qhuav es yus nrog tsis tau yus tus txij nkawm pw, lossis yog tias koj lub tsev me nyuam ua paug lawm no ces koj los siv tus ntawm no xwb na. Tus ntawm no nws kuj zoo mob ntau yam thiab, tab sis qhov tshwj xeeb uas kuv siv thiab qhov zoo tshaj plaws ces yog siv zoo rau yus lub tsev me nyuam mob, nws ua paug rau hauv koj lub tsev me nyuam, koj siv tus no. Cov uas tsev me nyuam poob qis qis los siv tus no xwb. Kuv tus viv ncaus ntawd kuv muab ib qho rau nws coj mus siv, nws kuj hais tias zoo kawg nkaus li, ua li ntawd kuv puas muaj lawm nws tseem xav tau thiab yom. Ces cov ntawm no yog leej twg cog muaj los kuj sib cog coj mus siv khaws kom zoo cia, nws yog ib hauv tshuaj uas zoo yuav pab tau rau nej txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej saib tag mus lawm nej yuav khaws qee yam zoo coj mus siv rau yus tus kheej, txhawm rau yus tsis tau siv nyiaj mus yuav rau tom tej kiab khw lossis koj tsis tau siv nyiaj mus yuav lawv tej tshuaj npaum li xav uas lawv hais tias zoo zoo yom. Ib txhia tshuaj npaum li xav lawv kuj hais tias zoo zoo tab sis nyob rau hauv lawv kuj muab tus tshuaj no coj los ua xwb thiab. Qee zaus yus coj los siv tag nws twb tsis zoo li tus ntawm no na yom. Tus ntawm no yog tus tshuaj ntsuab tiag tiag xwb, yog leej twg ho pom thiab ho paub lawm coj mus siv khaws kom zoo cia, ua tib zoo saib thaum pib txog thaum xaus koj thiaj paub hais tias yuav siv li cas thiaj li zoo. Ntawm no ob yam zoo tshaj plaws yog mob ncauj plab thiab tsev me nyuam poob qis los yog ua paug zoo heev na yom. Sawv daws nyob zoo.